Majuin itu terus. Bilang sama guys. Bagus. Mau buat apa? Jeluk nipis. Sama Dengan buat apa? buat aku lah. Emang dadanya kenapa? Sakit. Apa yang dirasa? Ini tuh kupu-kupu. Dikit. Ini namanya ramuan jitu ala Bunda Lela. Kalau Bun. sedang Aku lihat kakak-kakak yang bikin jeluk nipis ke anak kecil. Iya, di mana? Dipanggilnya kakak. Emang iya. Iya. Jadi lihatnya di mana? Di YouTube. Oh, Bukti cekun atau di dunia nyata lain. iya. Kirain aku di dunia nyata, nyatanya di YouTube. Nggak ada airnya tahu. Ini kan kecil-kecil kan. Ada ini yang aku takut. Aku geli sama esenya. Kayaknya nggak ada airnya tahu deh. Geli sama Ini esenya. nanti mau dibuang. Ini nggak ada kertas. Yang punten di kolong itu ada kertas satu, ambilin. Oke, Ambilin ya, selembar aja. satu aja. Iya. Oh kok itu nggak apa-apa ini dibuat ini. Padahal ini buat diwarnain kan? Apa? Kayaknya nggak apa-apa ini buat diwarnain kamu ini loh. Nggak mau. Bun, Iya. kamu semangat aja ya. Semangat. Iya. Iya dong. Kenapa emang Dede lihat aku? Ya kan, biar kamu cepet-cepet nemuin aku. Kakek celet ke aku. Oh iya. Iya. Tadi pakai aja. Tadi kita habis undangan. Lihat panggungnya kita teh. Bun, Iya sayang. Ada apanya? ada panggungnya. Ada apa lagi? Gak tahu. Ada burung. Apa lagi ya? Terus ada Sunan Depok. Iya. Sunan Depoknya ke mana, Bun? Hah? Sunan Depoknya. Melar. Hah? Melar. Kemana? Ke ini. Ke apa namanya? Aku aja. Bentar dulu ya, bentar dulu. Wow. Kemana minumannya? No, ambil aqua di meja makan. Udah balik aja. Sini dibukain aku. Duduk ya nih. Maju ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, semoga Allah memberikan kesembuhan kepada Dede Kia, ya Allah. Semoga batuk pilek yang ada di Dede Kia secepatnya menghilang dan Dede Kia sehat walafiat seperti sedia kala, amin ya Allah. Langsung makanya singkat gede, langsung ditelan. Alhamdulillah, masya Allah, nuhun gelis. I love you. Asem banget rasanya. Nah, Bun. Iya. Kalau aku pakai obat yang itu, yang saya beli, Iya. bisa akan sembuh.
Apa ya? Bis pakai obat strawberry yang manis bisa anak-anak bahkan sembuh. Gimana ya? Iya. Pak, lihat aja di TikTok. Oh, Dede lihatnya di TikTok. Tapi kan Bunda Lela kalau Dedek yang sakit punya ramuan sendiri. Kamu Iya, malu. iya. Sama apa? Mm-mm. Dadah dulu ke si guys.